sini takut tuh jelang foto takut treatment dibagai kurang pasti kalau lain. Ini mau kalau operation kita jangan dibagai. Ini baginya melakukan operation. Bos bagai bawa je treatment kajian mana kaham nong kajian tak najakin. Namun sungguh naik tak. Melakukan terapi itu. Tiga PS apa? Tiga tapi saya suka su, mula lutung tapi nyawa su kia jora. Kisah melakukan kisah sih mau luka rokna. Mana pun kita. Luka rokna kisah sih mau. Singkat terlalu PS ni, ane mau ke yang kata konus kan kalau WC sudah tidak boleh. Kita WC sih. Lalu PS. Bukoksong seng haina hai tu de ne ya golo seng tini paisok paikha subjonal office phiaba belaino kha tongthokmani ba kha srangmani hingkai sar khorok sabai ang tini malai kha tamne hingkai tiprasani salbrum brum no jungjal kosto birman bemar naijaknani rang puisa koroi tako buko potri pot jefro jungjalni news coverage khayo gp number riwo ba janijar channel riwo omhai kaisa kha ganang sar bono sung malai kha naine di norong nugo ni mangkhana bo salbrum brum no je jagao news nugo omhai khlaiei bo rang subai tongo tiprasa no hamjak mani bagai tiprasa dofana hamjak mani bagai omhai kha kwar sar no sung tini omhai kaisa sabjuna lo phai malai phaikya oboni bagai tongoi malia norok ni buskango phunungnan bagai masai tokha sar bahai tong sagra de nung hai kha kufur kha kwar no bagai sung belai kha srangkha kam gorong tong nung do tiprasa ni bemar phano manjaka kaisa pornani rang kering kha kaisa family mairong maikha kering kha channel ni bisingti rikang ka nung gp number go maika phat phat ka rang dair ho tongoi tin nai te tin dair horta musika nung subai tongo nung bai tini malai belai sungbo khasrang kha bahai wan sok sini tiprasa je omhai jingjal kostong tongmani bahai tamo sanamusung Jungjal to common to tam kham no khakang belai khino mane bukharo yokta hake rang subano mo songo hepona rang jodi kabang to hakang onek help khane khmo hanan pore baro mas halaita khairokte ko ang horka horkpono dir horabono dalia hanina bin bohok sajomarok abor nogang jokhon office thangka naikha hakang puno kharjagan je suktang bono loglogen bini Obo skinner rajak Google Pay khairi rakha. Abo jar chongmani roh. Boba nini rang rohmani nono tu disini sini ya. Phiaba tini video bising tu je nang bono khoroksa video nugoino bini ko khna bini khairo mo singsa nugoino phat sakhlai rang sobamani. Obo kisani ko ge rang sobanani bo. Phiaba musu kha kwar khlai nang ri tongmani. Abo tiprasani je tiprasa thibai thui omhai kaisa tamon saisana hamjak mung omhai kotorongin nang ri tongna sa hamjak mane omo mane sinda phara belai klejak mane omo hai hospital ko ma omo hai kalai tongjak suri wang borong bagi joton bag sinda phara hamnan bage te omo hai ke soba ne noguina te omo hai ke joton khasange joton khoksa khongne heke rakha ka mane omo hai rugi rok hamna hamin thana sugya jora bo muni mung phainai kap mani muni mung phaian kebo boy pai mai angi tongo jora rogo borno bosu bana nangna hinang purai jaga rogang bathaka ke dogana ko busau Angkan nang lukurok no om hanya khak warna nango baseng san nangai ba kaisa jesa paifan orang 105 টাকা 50 টাকা হান পাই না ওমো হান পাই থাঙো 100 200 মর হান পাই থাঙো হাকে আবো 50 টাকা খে রেখাছে বুসুক ফাইতো বন জাগলা বিথি আবনে বিথি গরি হমানে ব কমি আছে সুগিয়া জাগাবো গরি হমানে কমি আছে বিথি মকল নিমুক্তি হরি তংনাই করি গরি হমানে কমি আছে আবনে বুইছে না নাঙ্গ সং যতন গোবামো অকে জরাং খিব লাগছে কিন্তু ওমো হে বড় রকন নাংমানে জরাও খসা খংনে রুফনো বরনে যে মকল মুক্তি কলেমানে হামনাই যত সং লোকরক থমসাকে রেখাকা বেলাইখেন চাও ওমহাই খাকোফো খাকোয়ার হামজাক মংগুসু জরাতি তংনাই বাহাই আং সাবমুরো আং যে বখা আং ওমো মানে বখাবাই মুসুং ফংসা আং মানয়া রনালে মুসুং কবাং মনো আবন জরা মা মানে রিতং আবন আং জরা মা হামতা আং জদিসে ওমহাই
kulur potimata ang ekdom obo khenai komo henna kurul poding kau banding the sebanyak aba haya ang mawan sulta hatong ta an family bang haini masau abon bai joto tiprasana ko jate omai khlain soba lainyan sobana nang hekesa nang katam khaisa angoro khomolo sabjona officer fishery assistant fishery assistant on secretary nin mongta sunil deborma parangke master para bisa tini sar sunil bai malai belaina khakwar hamjak mung kobang thiyasa tiprasani bage omhaikano subai thanai phiaba nung ang jotobo sini sar haino khakwar nani nango tamneka sini tiprasa tabo tongke sepjora sini hawo sini omhai joton saimano belai problem klaijak belai crisis o klaijak obo thinang obusuk jara tei sini tiprasa bai tiprasa sengka thalaiman bising tei subaman bising tei buskanga agogno obono nainani omhaikano sar songhai khako purungnani obono wansok tai nai tongdi jorani news